Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini dia nih tamu yang kita tunggu-tunggu. Alhamdulillah akhirnya sampai juga. Bang Jamuk Klutuk dari Pasar Minggu, warnanya merah, udah pasti mateng. Hati dak dikduk lama menunggu. Saya dan Bapak Nasiran khawatir. Saya pikir abang besar rumah kagak jadi dah. Abang bisa ya aja. Masa ini saya beserta rombongan pelanggan PLN terbaik kagak jadi dateng, Bang. Iya. Lagian emang abang kagak tahu, Bang? Kenapa, Bang? Ini, Bang, para rombongan pelanggan PLN terbaik, Bang. Ini datang dalam rangka memperingati Hari Pelanggan Nasional PLN UID Jakarta Raya, Bang. Oh, kalau itu juga saya mah tahu, Bang. Bang, dari rumah mau ke Cilebut, jalannya ke Monumen Nasional. Di sini kita mau untuk menyambut Hari Pelanggan Nasional. Jadi gimana, Bang? Sekarang udah boleh masuk ya, Bang? Tar dulu, Bang, abang baru juga sampai, belum ada 5 menit, Bang. Lagi rumahnya abang buru aja, Bang. Emang abang mau kemana sih? Lagi kalau mau masuk mah soal gampang, Bang. Bang, beli buah banyak yang busuk, mau dibawa rasanya berat. Kalau abang peserta rombongan pengen masuk, tapi perlu dulu Bapak Nasiran punya syarat. Oh, jadi ada syaratnya, Bang? Jelas ada syaratnya, Bang. Emang abang mau ke mall, main mau belanja nih, main masuk aja. Nggak bisa, Bang. Ayo deh, Bang, kalau begitu. Banci ganjir rumahnya Gus Dur, dulunya tempat jin buang anak. Udah terlanjur saya kagak mundur. Kasih tahu syaratnya, Bang. Buat kita sama-sama enak. Oh. Jadi abang pengen tahu syarat ini, Bang? Iya, Bang. Pengen tahu aja apa pengen tahu banget? Mau tahu banget, Ah, Bang. rombongannya abang kepo nih. Baiklah, Bang, kalau abang pengen tahu syaratnya. Bang, beli labu, pilih yang utuh, pilih yang matang, jangan yang busuk. Kalau abang bisa bikin rubuh saya punya jawara pulang pintu. Nah, peserta pelanggan rombongan saya persilakan masuk. Oh, jadi saya mesti berkelahi dulu nih, Bang. Dulu berkelahi, Nggak Bang. usah berkelahi deh, Bang. Kita damai aja, damai itu indah. Bener gak, Bapak-bapak? Ya bukan begitu, Bang. Jangan kata menyambut Hari Pelanggan Nasional, Bang. Mau menyambut setiap acara, Bang, menyambut gubernur, presiden sekalipun, kalau ada acara kudu buka palang pintu, Bang. Karena ini tradisi budaya Betawi. Bang Buaya mencari makan melatih di hari pagi. Budaya Betawi kita lestarikan. Kalau bukan kita, siapa lagi? Oh, iya. Coba ya. Nah, ya, Bang, kalau saya mesti harus terubu jawara palang pintu abang nih. Tapi abang mesti tahu nih, Bang. Kenapa, Bang? Jangankan jawara palang pintu abang nih. Iya. Kemarin palang pintu rel kereta saya jelabutin, Bang. Abang jawara apa codot, Bang? Jadi mana jawara palang pintu abang nih? Ini jelas jawaranya nih. Oh ini. Iya, kenapa? Pikir tukang delman, Bang. Sembarangan. Hati-hati aja, Bang, kalau ngomong, Bang. Jadi, Bang, jadi mana jawaranya, Bang, Bang? Ini, Bang, Mateo, Bang, namanya, Bang. Ini jawaranya apa? Iya, Bang, kenapa? Jawaranya apa? Aku layangan, Bang. Waduh, Bang. Tipis banget, Bang. Dibilang aku layangan. Lagi, emang abang nggak salah mau jawaranya? Salahnya di mana, Bang? Bang, dulu rawe tempatnya angker, sekarang rawe jadi pemancingan. Abang kalau mau jawaranya yang keker, ini jangan yang kayak cacingan, Bang. Waduh, dibilang cacingan. Lu bawa obat cacingnya? Waduh, Bang, dia bukan cacingan, Bang. Apa, Bang? Sakit tipes. Jawaranya sakit, Bang. Loh, emang abang kagak tahu nih kalau dibuka nih baju nih, Bang. Ini belanda deh, Bang. Banyak jahitan, Bang. Sering berkelahi, Bang. Habis operasi sebuntu. Udah, Bang, awal, Bang. Di malu aja di depan pelanggan yang terbaik ini. Oh, jadi ini yang menghalangi pelanggan terbaikmu masuk. Iya, Bang, kenapa, Bang? Tadi lo bilang lantaran terus gue cacingan. Lah, emang kelihatan. Abang asal tahu jalan lurus, jalan berpasir. Banyak ranting di pinggir jalan. Badan kurus gue gak banyak yang naksir. Ayo ting ting aja minta kenalan. Ayo tinggal, habis, Bang. Ya, jelas, Bang. Ayo juling percaya. Ayo, barangan. Bang, ayo mau tanya lagi, Bang. Emang abang kagak ada stok jawari lagi, Bang? Bang, ini udah stok terakhir, Bang. Limited, ya limited. Udah limited. Enggak kan di jawara unik, Bang, sekali. Limited edition. Dari mana nih? Eh, Bang, di Monas ada binatang kancil. Itu binatang lagi makan kuaci. Abang kalau bang di jawari badannya kecil, di jawari apa kurcaci? Gue kasih tahu, Bang. Wah. Bang, di Monas emang ada binatang kancil, itu kancil asal dari benua. Terus, Bang? Biar badan gue kecil juga asal lo tahu, bini gue udah dua. Wah, gesit juga deh, Bang. Wah, iya, daripada lo baru satu kan. Jadi lo mau berkelahi nih, Bang, sama gue? Iya jelas. Gue kagak senang lo gitu. Baik kalau gitu, Bang. Bang, tanah Abang jalanan yang macet. Ah. Beli kebaya dapatnya selendang. Tampang lo aja udah kelihatan pucet. Lawan gue apa lo menang? Oh, gitu ya. Bang, tanah Abang emang jalannya macet kan, kanan kiri banyak pedagang. Tampang gue emang kelihatan pucet karena 3 hari gue makan orang. Gue makan hari gue. Semua lo. Bahaya nih. Lo jadi tetep berkelahi nih sama gue, Bang? Ya jelas, biar pada masuk. Lo kagak takut mati, Bang? Mati di tangan Allah, Bang, bukan di tangan Abang. Benar juga. Baik kalau gitu, Bang, kalau hitam katakan hitam, kalau putih katakan putih. Oh, Kalau gitu. tukang berantem, ayo kita berantem. Jangan berhenti sebelum ada yang mati. Wah, gitu, Bang. Bang, di Gambir ada gonggong, gonggong hitam jangan dimatiin. Gue jago, lo jago. Yuk sekarang kita buktiin. Ah, buktiin lo. Pengen tahu. Kawan, Bang, biar pelanggannya bisa masuk, Bang. Iya, didoain deh sama pelanggan. Aja, jangan kasih masuk, Bang. Oh, lo. Lu mau kemana lagi? Kajiannya nggak pakai golek, Bang. Makanya itu golek, Bang. Itu bukannya golek, golok. Gimana sih lo? Udah, nih gue bawa golok nih. Ya, lo hadapin lagi tuh jawarin tuh. Jangan sampai pelanggan terbaik PLN ini nggak bisa masuk, Bang. Iya, Bang. Hadapin, Bang. Hati-hati, Ming, kalau goloknya panjang tuh. Iya deh, adu aja. Masuk. Awas, hati-hati. Goloknya. Goloknya sama goloknya pendek. Perasaan nih golok dari rumah panjang, Bang. Sampai sini siut cari mata nggak tahu gimana. Udah, lo lawan lagi tuh Jaware, ya. Lo hadapin pakai tangan kosong. Gue yakin lo bisa kali tuh Jaware. Lawan sih lawan, tapi pesenannya nih, Bang. Jadi ada pesan. Ada wasiat apa lo? Ya kalau ada yang kami-kami di sini gimana, Bang? Ya, pokoknya tenang aja, gue jagain keluarga lo, gue sekolahin anak lo, bini lo gue kawinin. Iya. Kawin lo. Udah, lawan lagi, Bang. Wasiat segala lo. Lawan lagi, Bang. Wah. Wah, jangan, jangan, Bang. Lo ada pesan terakhir nggak lo? Hah? Pesan terakhir nggak? Ada, Bang, ada pohon di pinggir sumur. Jangan biarin batangnya mati. Saya kalau ayah saya kagak ada umur, tolong bayarin tagihan listrik saya, Bang. Udah jadi 50, Bang, tadi putus PLN. Lo emang mau bayar listrik? Makanya bayar listrik sebelum tanggal 20 lo. Ah, gimana? Kalau kata Abang itu bayar tagihan Bixi sebelum tanggal 20, jadi nggak kena putus PLN, Bang. Iya, bener. Lagian Abang nih, contoh nih, Bang, jawara aja nih, Bang. Dia sebelum tanggal 20 udah bayar listrik, Bang. Apalagi dia udah download aplikasi mobile PLN, Bang. Semuanya mudah, Bang. Di situ, Bang. Iya, Bang. Bisa beli token, semuanya ada di situ, Bang. Oh, iya bener. Iya, Bang. Jadi gimana, Bang? Jadi sekarang kita udah boleh masuk nih, Bang. Iya. Baik deh, Bang, kalau emang begitu kenyataannya jawara saya udah rubuh nih, Bang, udah kalah. Beserta rombongan udah dipersilakan masuk, Bang. Alhamdulillah. Alhamdulillah, saya ngucapin terima kasih nih, Bang. Tapi saya ada satu pesan nih, Bang. Apa, Bang? Pesan apa, Bang? Iya, Bang, saya pesan, Bang. Mudah-mudahan acara pada hari ini, Bang, diberi kelancaran, Bang. Iya. Ya kan? Dan juga, Bang, mudah-mudahan semua pelanggan terbaik ini bisa memenuhi atau menjadi target daripada Bapak GM, Bang. Alhamdulillah, mudah-mudahan amin. Boleh masuk ya, Bang? Silakan, Bang, dipersilakan masuk para pelanggan setia.